Hola chicos de YouTube, los saluda a mi gato Dani y les trae un... Bueno, hola chicos de YouTube, como les decía, hoy les voy a enseñar a cómo poner los sonidos, como yo los pongo así al abrir un programa, por ejemplo. Suenan esos sonidos al cerrar, al maximizar, al agrandar y esas cosas. Bueno, acá les traigo unos sonidos extras que en esos sonidos contienen lo que yo estoy usando ahorita. Y bueno, empecemos a quedar un archivo.rar o poner la clic derecho y extraer aquí y les va a quedar esto. Pues lo van a abrir y contiene estos sonidos. Y uno de esos es el mío que yo estoy usando ahorita. Bueno, le va a quedar en el Windows 8 tienen esta cosa de acá. Bueno, al de acá estos sonidos le voy a dar clic derecho en sonidos y acá al abrir un programa le voy a dar en examinar y le ponen uno de estos y bueno, luego le ponen en será programa y le voy a poner acá uno de estos en cambiar temas de Windows. Yo sí le puse bueno, de ahí le ponen en maximizar, examinar y le ponen uno al que más le guste. Minimizar, examinar y le ponen uno y luego le ponen en bueno, después le tienen que poner en seleccionar, le dan acá y le ponen uno y pues después en iniciar navegación le dan a examinar y le escogen uno. Bueno, después eso y acá les va a salir acá en aplicar, le van a dar en aceptar, primero en aplicar y después en aceptar. Bueno, y esto ha sido todo por el video de hoy, espero que les haya gustado y servido y muchos saludos para ustedes y para todos los que me están viendo. Y esto ha sido todo por el video de hoy, que sería de cómo poner los sonidos como los míos al abrir un programa, al cerrar, al maximizar y esas cosas. Bueno, se despide su amiga TODITITOS.